Хәлабзиақәа, ҳтелехәаԥшцәа! 1919 шықәсаз иҩын аԥсуа литература иаланагалаз раԥхьатәи адраматә ҩымҭа «Амҳаџьыр». Уи зҩызгьы Самсон Ҷанба иоуп. Уаха иҳаӡбеит ари аҩымҭеи иара Самсон Ҷанба дызнысыз инысмҩеи ҳалацәажәарц. Дсасны даҳҭоуп Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа Реидгыла ахантәаҩы Вахтанг Аԥҳазоу. Вахтанг Владимир-иԥа, бзиала шәаабеит. Бзиара жәбааит. 20-тәи ашәышықәса алагамҭаз аԥсуа интеллигенциа ааиҵагылеит. Ҵакыс иамаз убарҭ рцәырҵра, избанзар, ишаҳдыруа еиԥш, уи аԥхьа ҳажәлар арыцҳара ду рхыргеит амҳаџьырра ҳәа аҭоурых аҿы изышьҭоу, ажәлар доуҳала ианышьҭыхтәыз, ҵарадыррала ԥхьаҟа иангатәыз аамҭазы убас еиԥш Аԥсны аҵеицәа азгылеит. Убри ала ҳалагарц сҭахын. Ҳәарада, аԥсуа интеллигенциа ареволиуциа ҟалаанӡагьы иҟан, еицырдыруаз ауаа, зыжәлар рзы, зыԥсадгьыл азы акыр зылшақәахьаз. Аха, ишазгәоуҭаз еиԥш, адоуҳатә культура ашьҭыхра аганахьала ашаиаҵәа деиԥшны раԥхьаӡа ажәлар рҟынгьы ҳаҭыр иқәны деицгәарҭартә иаацәырҵыз Дырмит Иасыф-иԥа Гәлиа иоуп. Аха раԥхьатәи аамҭазыҵәҟьа икәша-мыкәша игылаз маҷҩын, ижәдыруеит. Убарҭ рахьтә раԥхьаӡа иааивагылаз адоуҳатә культура амаҵ аураҿы дызқәгәыӷуаны иибаз Самсон Ҷанба иоуп. Ари иара ихаҭа иеиԥш ҳмилаҭтә культура зегьы азы агәыӷра изҭоз акы акәны иҟалеит Дырмит Гәлиа. Избанзар, Самсон Ҷанба иара ианиаамҭаз аҵара зауз, зхы аус адызулоз, жәлар рҿаԥыцтә рҿиамҭақәа аизгароума, ақыҭақәа дрылаланы урҭ ранҵароума, арҵаҩра усоума, иахьакәзаалакгьы Дырмит Гәлиа дибон зыгәра игашаз, дзықәгәыӷшаз ауаҩы дышивагылаз. Ари даараӡа аҵакы дуӡӡаны дахәаԥшуан Дырмит Гәлиа, уи иара иҩымҭақәа рҿы, игәалашәарақәа рҿы џьарамкәа, ҩыџьарамкәа дазааҭгылоуп. Самсон Ҷанба ихаҭа усҟантәи аамҭазы, иахьатәи ажәала иуҳәозар, комплексла адыррақәа рымаӡақәа рыцхра иашьҭаз уаҩын, иара илшаз даараӡа иџьоушьаратә иҟоуп, избанзар, аҵара аус аҿоума, алитератураҿоума, аҳәынҭқарратә ус аҿоума, аҵарааӡара аус аларҵәараҿоума, аҵарадырра аԥыхраҿоума, арҵага шәҟәқәа реиқәыршәара уҳәарыма, даараӡа абас еиԥш ала зырҿиареи зыԥсҭазаареи инарҭбааны зымҽхак абас еиԥш ала иҟаз иакәын. Ҳәарада, иара Дырмит Гәлиа аԥхьа днаргыланы ҳаԥсуа ҵарауаа Хәыҭ Бӷажәба иоума, Инал-иԥа иоума, Салаҟаиа иоума, имаҷҩӡам ирҿиара иазааҭгылахьоу, иҭызҵаахьоу. Аха убарҭ зегьы инарҷыданы, ҳәарада, иззааҭгылатәугьы акы акәны иҟоуп, профессионалла Самсон Ҷанба иҩымҭа «Амҳаџьыр», идраматә ҩымҭа, иахьа ҳзыхцәажәараны иҟоу, ҭызҵааз, инарҭбааны иахцәажәаз, анализ азызуз, аҵакы, ахықәкы, иара инарҭбааны иазааҭгылаз иакәны даанхоит, избанзар, ус еиԥшала иҟоу даҽа шәҟәык иахьа уажәраанӡа иҭымҵӡац. Зыӡбахә сымоу аҵарауаҩ Владимир Дарсалиа аԥсуа совет драматургиа ҳәа иҭижьыз, 1968 шықәсазы Қарҭ иҭижьыз урысшәала абри ашәҟәоуп зыӡбахә сымоу. Иара аԥсуа милаҭ драматургиа зегьы еиҿыршәшәаны, ахыҵхырҭа инаркны аҿиара амҩа зегьы инарҭбаан далацәажәоит, аха абраҟа аԥхьаӡа иргыланы, ҳәарада, зыӡбахә иҳәо, дыззааҭгыло, иҭиҵаауа аҭоурыхтә драма «Амҳаџьыр» ауп. 1914 шықәсаз ари аҩымҭа машәырны ицәырымҵызар ҟалап, иаҳдыруеит усҟан 1914 шықәсаз ауп ианҭыжьыз раԥхьатәи агазеҭ «Аԥсны». Анаҩс уи адаҟьақәа рҟынгьы ианылеит аҩымҭа. Шәгәы ишԥаанаго, дзазхьаԥши Самсон Ҷанба абри атематика убасҟантәи аамҭа азыҳәан? Аригьы машәырны иҟамлаӡеит ҳәа сгәы иаанагоит, избанзар, шәара шәазхәыц, усҟантәи аамҭазы Аԥсны зҭагылаз, ажәытә аамҭеи аҿатә аамҭеи ирыбжьанакыз, Аԥсны аменьшевикцәа хаԥаны ианыҟаз, абри аамҭа уадаҩ аӡеибафара ду анцоз, абри аамҭа иалиааит адрама «Амҳаџьыр». Избан ҳәа, арҿиара знапы алаку дарбанзаалакгьы ихы азҵаара анеиҭо, даҽазныкгьы иара аҩымҭа данаԥхьалак, аҭак зегьы уаҟа ибоит. Араҟа иҳәатәуп, Самсон Ҷанба ас еиԥш иҟоу, зымҽхак ҭбаау, зҵакы ҵаулоу аҩымҭа даназхьаԥшуаз, агәра ганы иуҳәар ҟалоит, ус литература дук ихы иаирхәартәгьы аҭагылазаашьа шимамыз, аԥсышәала акәзааит, урысшәалагьы акәзааит. Аха 20-тәи ашәышықәса алагамҭазы, раԥхьаӡатәи Урыстәылатәи ареволиуциа ашьҭахь, Аԥсны ҳауаажәлар рыҩныҵҟа аҭынчра шыҟамыз еилкаауп. Ана, ара ажәлар рықәгыларақәа аҭыԥ рыман. Аха абри аамҭазы иара аԥсуа газеҭ аҭыжьра Дырмит Гәлиа ибзоурала, уи ианылоз аҩымҭақәа уанрыԥхьо, иара агазеҭ хырхарҭас иамаз абарҭқәа зегьы уанрызхәыцуа, Самсон Ҷанба иеиԥш иҟаз ахатәрақәа, ҳәарада, ирбарҭан, аԥхьаҟа иԥшуан, имҩаԥысуаз ахҭысқәа, Урыстәылан имҩаԥысуаз ахҭысқәа Аԥсны ус аганахь игыланы, иацәгыланы ишзыҟамлоз. Аха зыжәлар рԥеиԥш иазхәыцуаз, змилаҭ хдырра змаз, Дырмит Гәлиа дызныз амҩа, дызнылаз амҩа, иара ибзиаҵәҟьаны еилкааны измаз ҳаԥсуа шәҟәыҩҩцәеи ҳҵарауааи рахьтә аԥхьа иргыланы раԥхьатәиқәа рыӡбахә анаҳҳәо Самсон Ҷанба шьахәла еиликаауан абас еиԥш иҟоу аҩымҭа шаҭахыз. Акы еибацысҵарц сҭахын, иара 50, 40 шықәса, уиаҟарагьы ӡӡомызт, Аԥсны аҳәынҭқарра 1864 шықәсазы иаԥырхижьҭеи. Анаҩс аҵыхәтәантәи амҳаџьырра ду ҳәа изышьҭоу 1977-78 шықәсаз аԥсуа жәлар ирхыргаз. Убарҭ зегьы-зегьы ааихәшьадланы анаҩс иааиз уажәраанӡа ари шышәҳәаз еиԥш аҿыц аамҭа, ҿыц аамҭа ззаҳҳәо 1917 шықәса Октиабртәи ареволиуциоуп. Иара уахәаԥшуазар аҩымҭагьы абри ажәытә система иҟаз, иамаз агхақәа рацәаӡаны иаанарԥшуеит. Уа аилазаашьа уахәаԥшуазар, аԥсихологизм ӷәӷәагьы ацуп. Ҳазааҭгыларц сҭахын аҩымҭа асиужет, аидеиа, аилазаашьа шыҟоу. досу Идо ироль, ихаҿсахьа шааԥшуа. Насгьы уи хаҿсахьа мацараӡам, ара иҟоуп аҳәынҭқаррақәа реиҿагылара шааԥшуа, ара иҟоуп уажәраанӡа ишысҳәаз еиԥш аԥсуа иԥсихологиа инарҵауланы, ара иҟоуп аԥсреи аԥсҭазаареи реиндаҭлара, иҟоуп иара убасгьы афырхаҵа хада иалоу ихаҿсахьала ԥсҭазаара лашак, мҩа лашак азықәԥара, ҽакала иуҳәозар, ахақәиҭра азықәԥара. Убри ҳазааҭгыларц сҭахын инарҭбааны. Хымԥада, убарҭ аганқәа зегьы агәылоуп, иаарԥшуп аҩымҭаҿы. Урҭ еиқәуԥхьаӡаз рнаҩсангьы, ҳәарада, иҟоуп иҵегьы аганқәа, уа адин азҵаарагьы ыҟоуп, уа иҟоу рацәоуп, даараӡа аԥсуара, нас аԥсуара иацәтәыму аҟазшьақәа, аԥсуара ианымаало, аԥсуа иҵаси иқьабзи иҟазшьа ианымаало, иара иитәым ԥсабарала ицәтәыму мчыла идгалара ирацәаӡоуп уаҟа аганқәа иаарԥшу. Аха иага ус акәзаргьы, автор иаҳа иара хықәкыс имаз аарԥшразы ииашаны иҟаиҵеит ҳәа сгәы иаанагоит аԥсуа нхаҩы Рашьыҭ иҭаацәара, иԥшәмаԥҳәыс ихшара, иара иҭаацәара рыкәша-мыкәша, дара ихадараны иҟаҵаны ахаҿсахьақәа рыкәша-мыкәша имҩаԥысуаз ахҭысқәа, уи ақыҭа аҩныҵҟа акәзааит, уи Аԥсны аҩныҵҟа акәзааит, Аԥсны акәша-мыкәша иҟаз, имҩаԥысуаз ахҭысқәа ракәзааит, абарҭқәа зегьы-зегьы Рашьыҭ иҭаацәара ҿырԥшыс иааганы, уи иаанагаӡом ҭаацәарак мацара ирызкуп ҳәа. Уи аԥсуа ҭаацәарақәа зегьы ирызкын, ҳажәлар зегьы ирызкын. Символҵас аԥсуа ҭаацәара ааигеит, урҭ рыԥсҭазаашьа, урҭ рыбзазашьа, урҭ рлахьынҵа зегьы ҳажәлар рлахьынҵа акәны иҟан усҟантәи аамҭазыҳәа. Иара абыржәы ишәҳәо иацысҵарц исҭахыз, Шьалуа Инал-иԥа убыс иҩуан, гхас иҟаиҵаз Самсон Ҷанба ҳәа, иара акритикатә статиа иҩхьеит, иара изкны, дызқәышаҳаҭым аҵарауаҩ, адин азҵаара цәыригацәоит ҳәа далацәажәоит, насгьы адин иааннакыло аҭыԥ аҩымҭаҿы маҷк амҽхак ирҭбааит ҳәа иԥхьаӡоит, избанзар, ижәдыруеит, жәытәнатә аахыс аԥсуаа рҿы динла аиҿагылара ахаангьы иҟаӡамызт. Иҟалап уи дазхәыцны иҟаиҵазаргьы Самсон Ҷанба, иҵегь аҩымҭа иалоу рхаҿсахьақәа, досу ихаҿсахьа иҵегь игәылырҭәаан иааирԥшырц азыҳәан уи маӡаны иаанхозар акәхап, аха абыржәы ишәҳәаз Рашьыҭ иҭаацәара, ари уҳәар ауеит, аҳәынҭқарра аҩныҵҟа ҳәынҭқаррак иаҩызоуп ҳәа. Иҵегьы идеиақәас иаҵоу инарҭбаан ҳазааҭгыларц сҭахуп, избанзар, аҩымҭа ус унадыххылан аилкаарагьы улымшар ауеит. Ҳәарада, араҟа уи азҵаара Рашьыҭ ихаҿсахьала даараӡа ибзианы иаарԥшуп ҳәа сгәы иаанагоит. Избан акәзар, шәара шәазхәыц, Рашьыҭ зуаҩыбжара иҭысхьоу, 60 шықәса ирҭысхьоу аԥсуа хаҵа, аԥсуа ҵас иааӡоу, нхашьа-нҵышьалагьы, хныҟәгашьалагьы, зегь рыла зыԥсадгьыл бзиа избо, зыуаажәлар бзиа избо, урҭ рзы, ахақәиҭразы иазықәԥахьоу, Кавказ аурыс еибашьра аан, аԥсадгьыл ахақәиҭраан знымкәа еибашьхьаз, Ԥсҳәы зҩызцәа, зықәлацәа ирылагыланы аԥсадгьыл зыхьчоз, абри ауаҩ ахаҵара аазырԥшхьаз, аԥсра иацәымшәоз ауаҩы, Ҳәарада, убри аҟынӡа дышьҭыхны, убри аҟынӡа иара автор ифырхаҵа зегь рыла даԥсуа фырхаҵаны абас еиԥш ала даарԥшуп. Аха убри ихаҿсахьа ала ҳара иаабоит абриаҟара агәымшәара злаз ауаҩы, афырхаҵара злаз ауаҩы, ашәарҭара ду ианҭагыла иԥсадгьыл. Амҳаџьырра ахҵәара аамҭа анааи, абри иара зегьы дрызхәыцуан, ихигахьоугьы дазхәыцуан, дызхаану, иԥсадгьыл иахьҭнагахьоу, абарҭқәа зегьы-зегьы еидихәыцлон. Иара ус баша адунеи иқәныз аӡә иакәны акәӡам автор дшааирԥшуа. Уи изы аԥсҭазаараҿы зегьы хаданы дахәаԥшуеит Рашьыҭ. Амшын акәзаат, аԥсабара, ашьхара, зегьы изгәакьоуп иара, зегьы изеиԥшны дыҟаӡам аԥсҭазаараҿы. Иҭаацәа рганахьала, ихшара рганахьалагьы еиԥш, иԥсадгьыл аганахьалагьы. Аха абриаҟара агәамч ду змаз ахаҵа иага умҳәан, уаҟа иашоуп, даара аимак-аиҿак цәырнагеит, аха рҵәара азҵаара ижәлар рыҩнуҵҟа уи зегьы аабоит, аха зегь дара роуп, мчык ииааит. Уи амч ииааиз иара имацарагьы имч шақәымхо, уигь убоит, аха иара ила ижәларгьы рымч шақәымхо убоит. Араҟа иара иацхраауа, иара ихаҿсахьа игәылырҭәааны иаазырԥшуа ахҭысқәа даара ирацәоуп. Избанзар, иԥшәма ԥҳәыс лганахьалоума, ихшара, иҷкәын еиҳабы Руслан иганахьалоума, иԥҳа лганахьалоума, урҭ зегьы дара рҭыԥқәа рымоуп, рхатә дунеихәаԥшышьақәа рымоуп, аха зегь дара роуп. Иҷкәын аԥсадгьыл азықәԥаҩ иакәны даарԥшуп, иԥҳа 18 шықәса рыда зхымҵуа, шәара шәазхәыц, ирымаз, ирыхӡыз, ирзышьҭыхуаз шьҭыхны рҽеибыҭаны, амшын агаҿа иазкылсырц амҩа ианнықәло аамҭа азыҳәан, абгьы ангьы зынӡа иақәымгәыӷӡо аԥҳа лхымҩаԥгашьа. Аԥсадгьыл ажәлар рус азы иқәԥо иашьа дахьыҟоу, дызцу иҩызцәа рахь иаргьы, ларгьы сцоит, сара амшын нырцәҟа сцаӡом ҳәа, абри аҩыза афырԥҳәыс лхаҿсахьала абас еиԥш даарԥшуп иԥҳа. Уи иара даараӡа уи гәаҭала, ҩнуҵҟала, оумакала игәы ишахьыз убоит, аха уи даҿамгылаӡеит иара. Даҿамгылаӡеит. Амҩан данцогьы, ианцогьы, амшын аҿықәаҿы инеиаанӡоума, аӷба ианазыԥшу, амшын аԥшаҳәаҿы аӷба ианазыԥшуоума, аӷба ианақәтәазоума, амҩа ианықәыз, уа иаарԥшу асахьақәа, ахәыҷқәа, ачымазцәа, аӡышра, абарҭқәа зегьы, амлакра, абарҭқәа зегьы рызхымгакәа иԥсуаз ахәыҷқәа, убырҭ зегьы-зегьы, ҳәарада, Самсон Ҷанба афольклор аҟынтә, ажәлар рҳәамҭақәа рҟынтә ихы иаирхәақәаз роуп, ахаҿсахьақәагьы даараӡа асахьақәа еилыхха абас аԥшала иааирԥшуеит автор, аха иара убраҟагьы Рашьыҭ акала ижәҩахырла ирҟәырц, ижәҩа хҽыртә ус еиԥшала дубаӡом, еснагь хәыцра ҵаулақәак дрылоуп, зегь дара роуп. Авторгьы убри илшазар ҟалап ҳәа сгәы иаанагоит, убраҟа абас хьыршәыгәҵас иалоуп Рашьыҭ ихаҿсахьала ахҵәара иақәшәаз ҳауаажәлар, амшын ихылаз, ихылаанӡагьы, рыҩнаҭақәа ианырдәылҵуаз инаркны, ианаанрыжьуаз инаркны, ирыман агәыӷра. Убри агәыӷра ҿыцәаара ақәымкәа дасу ирыцын. Рашьыҭ ихаҿсахьа инарҭбаан шәалацәажәеит. Ара алкаақәак ҟауҵар ауеит, насгьы еиҿырԥшрақәак иахьынӡалшо. Иара Рашьыҭ ҳахәаԥшуазар, иуаҩыбжара акыр днахысхьеит, уажәшьҭа дбыргуп. Ақәрагьы иара атәы агозар акәхап, ақәрагьы ԥышәарҳагоуп. Аха иҟоуп ара даҽакгьы изызҳауа аҿар, ргәы цҳафыруеит. Иаҳҳәап, Баҭал ихаҿсахьа ҳгозар. Ахақәиҭра дасимволны даарԥшуп. Аиҿырԥшра зысҳәаз, ҳаибашьраангьы, 1992, 1993 ҳахәаԥшуазар, еиҳараӡакгьы иҭахаз зықәра ммаҷыз аҿар роуп, избанзар, агәыцҳафырра, ршьа шуеит, рыԥсадгьыл абзиабара кәицны ирӷроуп, макьана аԥсҭазаараҿы рдунеихәаԥшышьеи рԥышәеи мышәӡац. Абри аҩымҭа аҟынгьы убри шьахәла иаарԥшуп, даҽа еиҿырԥшрак ааугозар, афырԥҳәызба шәлылацәажәон лхы шымҩаԥылгаз. Заҟаҩык ҳаибашьраан фырԥҳәысра аадырԥшеи. Уи уамашәа иубартә иҟоуп, аха абарҭ аамҭақәа реиқәҿыҭра, реиҿырԥшра ианакәызаалакгьы иаҭахызар ҟалап, избанзар, Самсон Ҷанба ианиҩуаз абри аҩымҭа дазызхәыцуаз ԥхьаҟа изызҳауаз аҿар роуп. Ԥышәак, дыррак абри аҩымҭала ирбар ҳәа. Ус еиԥш, иара иҵоурам ԥышәахеит, ҳажәлар рзы изызҳауа аҿаргьы иалиааз, саргьы среиуоуп Аџьынџьтәылатә еибашьра иаҳхаҳгаз. Иара ҳалацәажәон ара агәыӷреи афырхаҵареи. Убригьы машәырны иҟаимҵазар ҟалап Самсон Ҷанба, избанзар, иара абри аҩымҭа иҩаанӡа шықәсык аԥхьа, 1918 шықәсазы ихдырҵәахьаз, Ҭырқәтәыла иагахьаз аԥсуа жәлар аменшевикцәа Аԥсны ианахаԥа, иааны иӡхыҵны ҳашьцәа ҳрывагылоит ҳәа ирыдгылеит. Убригьы асимволтә ҵакы аиузар ҟалап, Самсон Ҷанба ианиҩуаз агәыӷреи афырхаҵареи рхеибарҭәаара. Макьана ари ишышәҳәаз еиԥш, рымҩа ҿаҳәаӡам. Урҭ мҩак иқәлеит, аха агәыӷра ду рыцуп, мышкызны ҳзыхынҳәуазар ҳәа. Иара ианиҩыз аамҭа ҳахәаԥшуазаргьы, усҟангьы аԥсуа жәлар зҿыз қәԥаран, рҳәынҭқарра еиҭашьақәдыргылар акәын, аменшевикцәа Аԥсны иахаԥаны иҟан. 1920 шықәсаз акьыԥхь абеит агазеҭ «Аԥсны» аҟны, иара аидеиа ԥхьаҟа ацара, аҳәынҭқарра архынҳәра азҵаара аус аҿгьы, уи иара амҳаџьырра еизикит, аха арахь ицоз ақәԥарагьы ахдырра рҿыхараҿы иҟанаҵоз маҷмызт ҳәа сгәы иаанагоит. Самсон Ҷанба инысмҩа уахәаԥшуазар, уаха ҳазлацәажәаз идраматә ҩымҭа «Амҳаџьыроуп», аха дырраҭара ҳаналагоз ишаҳҳәаз еиԥш, имҽхак даараӡа иҭбаан, аҳәынҭқарра аус аҿоума, аҵарааӡара аус аҿоума, иара убасгьы аҵарадырра ԥхьаҟа ашьҭыхра аус аҿоума. Самсон Ҷанба 1937 шықәсазы ианармыжьит убри зегьы. Ишаҳдыруа еиԥш, дҭадырхеит. Убри иҳәынҭқарратә усгьы инықәырԥшны акәзаргьы ҳазааҭгыларц сҭахын. Иахьатәи аамҭала уахәаԥшуазар, Самсон Ҷанба ихаҭара уамашәа иубартә иҟоуп алитература аганахьала илиршаз. Избанзар, иара иԥсҭазаара абас еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рыла иҽиԥсаҟьон. Избанзар, акадрқәа маҷын, ҳәарада. Аҵарааӡара аус данаҿыз аума, Аԥсны анагӡаратә комитет данеиҳабыз аума, Аҟәатәи арҵаҩцәа рсеминариа аҿы даныҟаз инаркны, дахьыҟазаалакгьы иара дызҿыз арҿиара инапы алакын. Арҿиара инапы алакын, аха убри инадҳәаланы аҳәынҭқарра аус инапы алакын. Абарҭқәа иџьоушьартә иҟоуп реидбалара ахьынӡаилшоз, иахьынӡаилшаз реидбалара. Аҳәынҭқарра аус данаҿызгьы арҵага шәҟәқәа еиқәиршәон, ацхыраагӡақәа еиқәиршәон ашколқәа рзы, иахьакәзаалакгьы Дырмит Гәлиа диарӷьажәҩаны абас еиԥш ала дивагылан аҳәынҭқарра амаҵураҿы сыҟоуп ҳәа акәӡамкәа, адоуҳатә культура амаҵ азиуан. Иара аҵыхәтәан ашәҟәыҩҩцәа, Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа реидгыла ахантәаҩыс данииргагьы, 1933 шықәса рзы, раԥхьаӡа иара иоуп хантәаҩыс иҟалаз. Ашәҟәыҩҩцәа реидгыла анеиҿкааха, ишыжәдыруа, адырҩашықәсаны, 34 шықәса рзы Москва имҩаԥысит СССР ашәҟәыҩҩцәа раԥхьаӡатәи реизара ду. Аԥсны дахаҭарнакны Самсон Ҷанба аделегатс аизара ду далахәын. Ашәҟәыҩҩцәа русқәа рыӡбараҿоума, рҩымҭақәа рҭыжьра ус аҿоума, аҿарацәа, алитература ашҟа ихьаԥшуаз аҿарацәа рус ргәы азҭаҵароума, даараӡа абас еиԥш ахаҵгылара ҟазҵоз иакәын. Уи ҿырԥшык ала аҳәара даара ицәгьоуп, избанзар, аԥсҭазаараҿы ирацәаӡаны аҿырԥшқәа аадыруеит, аҭоурых ала, алитератураҭҵаара аганахьала, Ешбеи Лакобеи рхаан, 20-тәи ашықәсқәа, 30-тәи ашықәсқәа ралагамҭа, абарҭ ашықәсқәа ирыбжьанакыз аамҭала ҳара ибзиаӡаны иаадыруеит усҟантәи аамҭазы аҳәынҭқарра амаҵураҿы раԥхьатәи анапхгараҿы игылаз дышруаӡәкыз, Аԥсны анапхгаҩцәа дыруаӡәкны, Аԥсны ақыҭақәа, араионқәа зехьынџьара иныҟәон, ашколқәа рҿы инеиуан, аҟыбаҩ змаз аҿар алрыԥшаауан, Урыстәыла аҵараиурҭақәа рахь ирышьҭуан. Ажәакала, акадрқәа рааӡара аганахьалагьы даараӡа илшаз шьардоуп. Аиашазы, ижәдыруеит, абарҭқәа зегьы-зегьы Аԥсны Жәлар Совет даналаз акәзаргьы, усҟан шьоукы дырхьыԥшны дыҟаӡамызт, ихьыԥшым адепутатцәа дыруаӡәкны дыҟан. Уи иаанагоз, ушьҭа шәара шәазхәыц, иара зхатә гәаанагара змаз, зхатә позициа змаз, еиуеиԥшым азҵаарақәа, Аԥсны иазеицәоу аусқәа рыҟны иара ихы шааирԥшуаз, иара ҳажәлар ринтересқәа дышрыдгылаҩыз, абарҭқәа зегьы-зегьы аабоит. Ҳәарада, абас еиԥш аԥсҭазаараҿы иҟаз ауаҩы, зхы раӡаны иҟаз, зыжәлар рзы, рыԥсадгьыл азы гәыкала иҟаз, иазааԥсоз, ирзааԥсоз ауаҩы дгәарымҭар ауамызт. Аҵыхәтәан, ишыжәдыруа, 37 шықәса рзы ахарада ахара идҵаны ддырӡуеит. Уи иаадыруеит иҩымҭақәа рахьтә ибжьаӡыз шыҟоугьы, акьыԥхь зымбацыз шыҟоугьы, 20 шықәса инарықәгәыӷуа аҩымҭақәа аҭыжьра азин ыҟаӡамызт, 56 шықәса инаркноуп ҩаԥхьа иҩымҭақәа ҭыҵуа ианалага. Ари мацарагьы иҳанаҳәо даара ирацәоуп. Самсон Ҷанба Аԥсны аԥсуа ҳәынҭқарра азықәԥаҩ, амаҵ азызуаз, аԥсуа доуҳатә культура иазааԥсоз, алитератураҿы злагала ду ҟазҵаз, ауасхыр азышьҭазҵаз дыруаӡәкны абас еиԥш ала даанхоит. Ҳәарада, уи ихьӡ алитератураҿы мацара акәӡамкәа, Аԥсны аԥсуа ҳәынҭқарра ашьақәыргылара, аиҿкаара, аҿиара аус аҟны илагала даараӡа ирацәоуп. Иеиҵагылоу абиԥара рзыҳәан дахьурхалакгьы зегь рыла дҵоураны, зегь рыла дҿырԥшыганы абас еиԥш ала даанхоит. Иара уаха ҳазлацәажәаз идраматә ҩымҭа «Мҳаџьыр» сынтәа 100 шықәса ахыҵит, абриаҟара аамҭа шцахьоугьы, иара, иуҳәозар, аҵакы цәымӡӡеит. Иацтәи ыҟоуп, иахьатәи уаҵәтәи аԥеиԥшгьы уазнархәыцыртә, ҿар зааӡо акы акәны иҟоуп. Иҟалап иара Самсон Ҷанба ара уажәраанӡа ишәҳәон иҩымҭақәа ибжьаӡыз маҷӡам ҳәа. Иҵегьы иара иҩымҭақәа алкаақәа рзуны, аналитикатә ҟазшьа змоу астатиақәа ҩны, ажәакала, иҵегьы ҭҵаара инарҵаулан иҭахызар ҟалап. Уахатәи ҳаиҿцәажәаразы иҭабуп ҳәа шәасҳәоит, шәаԥхьаҟа ақәҿиара дуқәа шәзеиӷьаҳшьоит. Ҭабуп. Ҭабуп. Шәаргьы ақәҿиарақәа. Ҳтелехәаԥшцәа, аҵх алԥха шәоуаат, абзиараз.